Mam mas saib tus zoo kom zoo lauj, cov no yog cov tib txwv lauj. Ua lav tug txog hmo tuaj saib tsib cav seb daim nuav lauj. Pais sib pab dlua has os. Muaj npawg no hnav txib sib tias tuaj nco no ib puag sib tias fais dlua sib tias no has. Cov kws laus muab qhaib ua tsuag has mas pem cov kws qhov xam los pem hab li tsuag na. Cub kaum ob muab no qhaib mas cov ntsawj kuv muab nqa yav tsis muaj tas heev cov kws yiag los yog cov pab na. Tag txib qhaib tiag li mus tag li. Nab nej tuaj no lub tshab naj tshab ho no fais muaj ib tug ua yav hab ni mas hab muaj luag ho. Thiaj tas tuaj nuav viaj nuav dob tas. Tsis mas kuv txhob qheb na no yog, txhob qheb ces cov luag them has, kuv yog ib tug neeg lawm, ces kuv pub cov ntsuag ua los zoo heev los me ntsis kuv xaiv mus tam meej kiag cov cov. Tas ho, peb yog kuv lawm no. Yog cov mas tsis pab mas kuv yog neeg lawm. Hnav cov txiv cov nyuag na, kws peb ob tug yog cov mus lawm kws hub zej hub zos na ib kws peb yuav mus tas cov tswb tsib kws no muab tsis ces nuav ib na.